Magnificat te Domine Sanctorum Tuum Cosme Damiani, Beata Solemnitas, Quae Venis Gloriam Sempiterum, et open nobis infallibile providentia constuisti, et omnem nostrum es in distinct filium tuum. We take liber as regna, in the tapte spiritus sancti Deus, et omnia secula seculorum. Amen. Oremus, Deus qui indigiteros angelos et annuncianos, incognoscitur maestereo, Gabriel and Archangel on Christi, concede propulsus o qui festa mea celebramus in terris, et si paraginum sensianus in terris. Qui vivus et regnus cum Deo patrum in utopte, Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Lectio Jeremiah prophetis, in the Eo Spiris, factus est verbum Domini et medice, starum modo Domus Domini, et predicat ipsi verbum istudenti, audite verbum Domini omnis iuda, qui ingredimi per potose, ut adoratus Dominum, et dicit Domus possessum Deus Israel, Bonus facite vias vestris, estidia vestra, et habitabo vobiscum in loco visto, noliti confidere in verba mendaci, dicendes templum domini, templum domini est, quam si benedict seratus vias vestra, estidia vestra, si veratus judicium inter virum, et proximeus et veni, et publi fidea non feceritus calamat, Nex sanguinem innocentium infunderitus in loco hoc, et post deus alinus ambulatoritus in malum vobis ipsus, habitabo vobiscum in loco visto in terra, quam dedi partibus vestris a seculitus in secula, et dominus omnipotens. Thank you.
Dominus vobiscum. Sequentia Sancti Evangelii secundum Lucam. In illo tempore, surgens Jesus de synagoge, intravit domus Simonis, circus adam Simonis tene bato, magnus febrios, et rogavent illum pro ea, et stans super illum imperavi febri, et timisit illam, et continuo surgens ministrabit illis, cum adam sol codicit omnes qui habebant, infamous ars languoribus decebant, illus ad eo, ad his singulus manus imponens, curabant eos, exhibant adam demona ab modus clemencia et decentia, quia tuus filius Dei, et in crimpans non sine mede loqui, quia sciebant ipsum esse Christum, factum adam die aggressus ebant in desertum locum, et tebe requiebant eum, et venedusque ad ipsum, et detenebat illum ne discerant ab eis, quibus ilie, quia et alius civitatibus supportet me, evangelar regnum Dei, qui idio missus sum, et era predicans in synagogus Galilea. Thank you.
per omnia saecula saeculorum. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sesum corda. Amenus ad Domino. Gratias et amus ad Domino Deo nostro. Dignum et justum est. Veri dignum et justum est, decum et salutare. Nos tibi semper dubique gratias agere, Domina sanctipater omnipotens et dona Deus, qui corpore gene vita comprimos, mentem elevas, vertitudem lages et premia, per Christum Dominum nostrum. Per quem salem tuet laudant angeli, adorat dominationes, tremam potestates, celis locum vertides, ac beatam seraphim, sociat exhortatione concelebrant, cum quibus ad nostris fortius, ut omnia ubi est et percamo, supplici confessione dicente. Sanctus, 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 sanctus. Thank you.
Novus quoque peccatoribus. Omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus preceptus salutaribus moniti et divina institutione formati audemus dicere Pater noster qui es in celis sanctificetur nomen tuum adveniat regnum tuum fiat voluntas tua sicut in cielo et in terra, panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentatione. Omnia saecula saeculorum. Amen. Pax Domini et sit semper vobiscum. Domine non sendignus. Domine non sendignus. Domine non sendignus. Satanic the verbal sabbata anima. Thank you.
Domini Sacramentus Sarasavatio, Quacum Beatum Matum Tum Cosme Damiani, Meritus Implorato, Dominum Nostrum Jesum Christum Filium Tuum, qui te convivit regna in unitate Spiritus Sancti Deo, per omnia saecula saeculorum. Oremus, corporis spirit sanguinis sumpter maestrio, tam Domini Deus nostri deprecana commencia, ose que capire nanciane que gratiam tuum cosmetimus, ide exaite fante que gratiam existo, beneficia consul quamo, qui vivis et regnus cum Deo patrum in tante, Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Oremus, humata capita vestro de heo, subjectum divi populo quaesimus domine, propitia sigilis lepti vice, et tua semper faciat severe mandatis, per dominum nostrum Iesum Christum filium tuum, qui te convivit regna in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Benedicat vos Dominus Visci, Initium Sancti Evangelii Secundum Johannem, in principio verbum, verbum potem, Deus erum, agarum vici potem, omnibus factus omnis, initia factum est, nihil factum est, initia fide et fide lux omni, et lux in tenis et tenis comprendo, et fiat omnis missa Dei, commemoratio est, evan testimani praetulum, omnis caderem per lumen, non eo lux adest mani prae te lumine, eo lux veri quae luminus omnum omni venim mundum. In mundo era ad omnus of actus eus, omnus ae no cuc nae venim propte venit ulso main chipra. Quarcut in bishipra nae indedit eus postana filius tui furi. Es gomni eus gui non ex ingunis nequae eus von incarnis nequae eus von intade viri. Sed ex veri nati sunt. Et verbum cae factum est ad habita vidi nevis. Et venimus gui eus quoque eus ingenii patrae. Enim gratiae et veritatis.